Áfram höldum við í föstudagsþættinum hér á N4 en næst ætlum við að ræða bækur og lestur. Amtsbókasafnið á Akureyri setti í síðustu viku á stað áskorun 26 bækur á árinu 2018. Við litum við upp á bókasafni og ræddum við aðstandendur verkefnisins. Þetta sem sagt snýst það að lesa 26 bækur á árinu en það svo sem kannski engin skylda að lesa 26 bækur kannski, en samt kannski hafa það bak við eyrað svona, reyna það eftir vill, en aðalatriðið kannski að lesa svo lítið meira heldur en viðkomandi hefði annars lesið og hefur kannski lesið síðustu ár. Og fara kannski svolítið út fyrir þægindaramann. Kannski ekki alltaf bara lesa spennusögur, alltaf ævisögur, heldur kannski prófa eitthvað nýtt. Það gæti komið óvart. Og hvernig var þetta verkefni til? Já, Ég rakst á þetta bara á Facebook, þetta kemur af hérna erlendri síðu, hérna held ég Goodwill Librarian og þar voru þeim með held ég 52 bækur, svo sýndi ég Berglindi þetta og hún tók sér til bara og þýtti á staðfærði og mingat henni í 26. Vildum ekki að hafa þetta of yfir þér, Mandel, sko? 26 bækur á einu ári, þetta nú samt, þetta töluvert. Jú, þetta slatti, þetta, þú veist, ef maður deilur sér jafnt, þá þetta ein bók á tveimur vikum, en eins og ég sagði, þú veist, þá kannski 26 bækur, það svona kannski hið gullna markmið, en þótt að verði eitthvað undir því, þá það bara allt í góðu. Já, bara að gera vera með. Já, vera með. Já. Og það eru þessu verkefni, eru rauninni skiptnir í 26 flokka? Jú, passar, við viljum hafa það svolítið fjölbreytt. Já, svona úr öllum áttum. Já. Eiginlega. Einmitt, þú veist, það hérna sjálfshjálpar bók og Ræðisaga. Já, bók eftir íslenskan höfund, bók tímaferðalög. Já, dríleikur sem var í sumum tilfellum getur einhver sagt að þessu þrjár bækur, en svo getur maður kannski fengið dríleikinn í einni bók. En í versta falli les maður þá bara aðeins meira. Og hérna, svo svona gaman að sjá sko, hvernig þetta leggst í fólk. Já. Eins og með sjálfshjálpar bækurnar, það svona margir sem sko, segjast alltaf stökkva yfir þann lið. Sko. En hins vegar, þá eru það bækurnar sem fara mjög vel út hér. Það einhverju núti sem að taka sjálfshjálparbækur, það nokkuð ljóst. En það kannski bara gaman að fara út fyrir þægindaramann og pröfa eitthvað nýtt. Nú sér maður reglulega ýmis svona lestrar hvetjandi verkefni og átök. Mikil þörf á því að ég hvetja fólk til að lesa meira? Já, ég held það. Ég held að sko, margir lesa mjög mikið. En við erum líka að fá hérna inn fólk kannski sem hefur hvílt sig á lestrinu, ef maður getur orðað sem svo. Og við erum að fá hérna fólk sem hefur kannski aldrei komið inn á bókasafni og búið hérna bara marga tugi ára. En það ekkert sem segir þetta að fólk hafi ekki verið að lesa heima hjá sér. En við fáum oft inn fólk sem segir, hvað á ég að lesa? Hvað getur þú bent mér á? Og þá þetta náttúrulega dálítið góð leið til að segja, ertu búin að kíkja þennan lista? Eitthvað hérna sem þú geti kveikt áhugan hjá þér? Af því oft þetta bara spurning að fá áhuga, finnst mér. Halda fólki aðeins við efnið í lestrinum. Já. Já, algjörlega. Og þetta náttúrulega dálítið samkeppni við aðra miðla lestrinum. Já, það rosalega mikið afþreyingu þenn úti og bókin ásvaldi í vöku verjast þessa dagana. En oft það samt bókin sem skilur svo mikið eftir sig. Vistu, með á móti öllu öðru sko. En þannig að fólk ætti kannski að gefa henni aðeins meiri sinns. Já. Inn á milli allavega. Svo einn og einn kafla allavega. Já. Eruð þið sjálfar með í átakinu? Já, ég byrjuð og þetta alveg áskorun fyrir mig líka, sko. Ég ekki lesandi heima öll kvöld, en ég ætla að gefa þessu séns, ekki spurning. Ég ekki byrjuð, en það kemur að því. Ég ætla ekki að lofa að ég taki 26 bækur á einu ári, en hérna, ég mun gera mitt besta. Og einhverjar sérstakar, hérna, eru sérstakir flokkar sem hafa svona staðið upp úr hjá fólki eða? Ég hef ekki kannski þessu, en það alltaf það sem vinsælast allavega á þessu bókasafni, það eru spennusögur. Það eru spennusögur og spennusögur og spennusögur og svo ævisögur. Já, ævisögurnar eru mjög vinsælar, virðist vera þroskasögur kannski já, líka. Já, svona sjálfsævisögur. Og bækur sem að vera gerðar að kvikmynd, sko. Já. Það verðist oft áhuga samt að sjá, sko, samanbrigði. Já. Eða byrjar á því að, já, mitt horfur á sjónvarpsþætti eða kvikmyndir og fer svo les bókina og segir manni svo hvað þeim finnst. Það mjög algengt. Við erum mjög duglega að spurja fólk. Já. Og fólk getur alltaf, komið til okkar líka og spurt, sko. Já. Eða vill fá, sko, hérna, fá að vita hvað hægt að lesa og svona, þú veist. Og svo náttúrulega hægt að skoða líka í hópnum.
það fólk, annað fólk mjög duglegt að deila hvað hefur verið að lesa, hvað passar við, hvaða flokk, sko. Já, komið með hugmyndir. Komið með hugmyndir. Já, það Facebook-hópur þar sem þessi áskorun ég fer fram. Já. Já, og hann heitir einfaldlega Millumerki 26 bækur. Þar eru, já, nokkur hundruð einstællingar nú þegar. Jú, síðast þegar ég vissi þá var hópurinn komin alveg eitthvað, vel yfir 300 manns og hann heldur bara áfram að stækka. Og rosalega skemmtilegt að fylgjast með því. Þetta bara fór, svo bara, fór bara allt vonum framar hjá okkur og tókst alveg á flug. Og þar fólk bara að deila bara öllu því sem það að lesa hverju sinni og bara, og þetta orðið svona organíst, þú veist, við erum ekki að íta eftir fólki að segja eitthvað, heldur að þetta sjálft að tjá sig. Það er eitthvað svo dásamlegt. Já. Tekur það oft. Þetta átakir út árið 2018? Já. En ég meina, svo það bara vonum. Það ekki það segir mig ekki halda áfram. Já, nákvæmlega. Það kannski kemur einhver inn í átakið á miðið ári. Já. Eða, já, just, já, já. Eða bara á sínu forsendum. Já. Bara að gera að vera með. Já. Og fylgjast með umræðinu, þó verður ekki nú bara það. Akkurat. Svo varstu nú að segja að það er þetta, hérna, það er þetta búið til sínar eigin áskorunir. Jú, við vorum svo sem ekkert alveg, með þetta svo Guðrún sagði að uppgöta hjólið, sko. Þú veist, það eru listar hana úti í netheimum með alls konar uppástungum að lestrarefni. Þannig að fólk gæti alveg sett saman sín eigin lista og svona. Mér skilst að sumir hafi verið að því að ná Goodreads, heitir ekki það. Já. Verið að setja saman sín eigin lista og bara... Og bara finna, svo getur maður sett bara sín eigin lista saman úr öðrum listum. Já, einmitt. Valið úr það sem að mann er líst best á. Einmitt. Eða líst vest á. Eða það. Það væri alveg áskorun. Já. Það vonandi að þetta veki bara einmitt fólk svolítið til umhersunar og veki áhuga á meiri lestri. Já. Við vonum það svo sannarlega. Já. Kæra þakki fyrir spjallið. Já. Takk fyrir okkur. Takk fyrir okkur.